Vean nomás, compañeros, dónde estamos hoy. Y agradezco la compañía de mi compañero Marco, que también se aventó a esta aventura. Miren, vean esto. Vinimos a ver esta cañada que muchos saben cuál es. Es que no sé que tenga nombre. Pero, ay, verás, no hemos sacado nada con el aparato, está muy limpio aquí el lugar. Está duro el suelo. Pero no importa que no saquemos nada, miren, con los puros paisajes.